Kidam tangar koi ni phai ke thomar ni dhan siri APHL si atum pen pherang kya mai ing ni ponsi non kachari bom BJP atum Hindu le pen Christian adhorom alam pen rada phan ke thak je phan si sai ke klem bom lo pusi dhan siri APHL si mai phu Mohan Singh tok bi pen ningje pon Labang so pherang kya mai long kaning je pon ateng ke non ke chari bom BJP rachari asong atum ke dhorom alam pen ajok rada phan ke thak je phan si sai deng pon lo lapen APHL si rachari phan ke thak je phan ta bidikang lim pen klem bom lo Bonta, Karbiang long arada tumta la soputa ke chini pamelo. La pen APHLC Rachari Phanke Thakun elo athe MEC constituency tinalong APHLC atum pen maikang nipona hota kaprega party pen ongdung arada tum methanga party pen che udunsi APHLC along chepa ongdun bom loputa maiphu Mohan Singh tok bi pen ningji ponthu Isialamang ke narat tum da chini lo je BJP atum mangke lake constitution kan kroikri lapen ke la siksidul aron karkan BJP tumke lasi latum ko non heri tang lo la dharma putha latum Hindu pen Christian laso angbong ke thak ye pansi latum kam cheng ni lo claim bom lo Karbiang long laso divide and roll laso ke wanilo lasi actually Karbiang anglong rat tungge bisi phire mimelo News report Karbiang long life